Setiap-tiap nikmat tapangurmoy kaya si Kiterike mundangan parangan at jadi kini ke tambal tapog ni ke tukbaran tebiin ganap sa ganap pagsalam suko si Tuhan tebi Rabbul Alamin. Salawat ni Ruksalam si Pangho tebi kalasahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangpain kita di isa bilik jikian ini kakesek pag-iman si Eleo dunya mula-mula latun ni si Eleo pagpuli di hadarat Allah subhanahu wa ta'ala. Bangpain kita di tabilang ang banmi mu'min ang banmi percaya si Tuhan tebi Rabbul Alamin. Menjadi asal grepin pagtuntut ilmuin gana tamanan ni gak niya pinain ilaw niya ang waktu niyaan yung pagpaisipin suminsamiyan niya oras uwang pagkanta pagpaisip asal subi pinakatapin pagpaisipin sabab in manusia gini magpaisip in manusia gini bisan daya pinaisipan tantunin sabitap nini inahawaran nin si kamudaratan wei sabab sinulang niwe nilang buwa ang may pangandaakan Allah subhanahu wa ta'ala dan Allah subhanahu wa ta'ala si surah Al-Dhariyat tawarik inwe tibikemon pinagbalik-balikan ni Hadja kalau rupain makamumfaat inipin Allah subhanahu wa ta'ala sila palne wadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Makna sin ayat amban may makna sin ayat maisip kayo Muhammad wadakir pagpaisip ka ang fa inna dhikra saben na rin pagpaisipin saben na rin pagpatintulin saben na rin pagtabang tinabangin si pagpaisip si alam Allah subhanahu wa ta'ala tanfa'ul mu'minin makamumfaat makahap makatiyawan may si bangsa mu'min si Allah subhanahu wa ta'ala hatinan apabila na in manusia ga magpaisip pinaisip magsagat pinasagat tantunin ko sa kaula-ula ta expose na yun yung ginawawaran din si kamudaratan yun makasiya-siya si ilaw dunya lagong si ilaw akhirat. Manjari may kapong dinaihan lilla pa rin de humawir si sangin ininin bang pagpisahanin ni ilmu dumanin min babit tawado dumarin sumama bisate kasabing nalanin hangkan na ako magpatik kapil ni pakali-kali kalu-kalu lupain magtamba manamba in pamaratsaya mula-mula in kataliw si kaduwe in katelo ang painta magtamba manamba in ilmuin in ilmu makatiwan kita di kemon makatabang kita di kemon si elew si makamumfaat kita di lella dende abahit makanak subulbudjang talatapit intag-intag binaybayan kalu-kalu sa makamumpat kita hangkan ni tinpainte agin arin sangin-sangin may pangpatik ka mandoga may lecture bida-bida may kawalamaante pagkali-kali ko
tagi kau rupain isa bisan negita hapal te kemon imme lecture den imme imumungan den kalau isab niya bisan sa dahuro bisan sa daayat tambu apa isse bote pabakante bote hap paningko-lingko ante tali te kalau sa makamumpaat yuripiin ilmu magmumpaatin diwenep subehek ka ilmu kabebbegan yuripi ilmu yan magmumpaatin fen mesye al-hukama mesye atau la yakunu aliman illa la yakunu aliman illa bi ilmihi amila ang sa ilo kaya ito anjin gay kaarinan ng buwa manusia UN lala ni kiparende ng buwa ay ataw ng buwa ay panananggian at kala gita hinangwinin pamanusayan gita hinangwinin na impanghatinin atinin di kabibiro na impanghatinin ang taimante may kapungtilayan sinay kaayat-ayatan Qur'aniya sinay kakisa-kisahan bangwe ay inisabang may sinay bangsa Yahudi pinaglaanakan ng Allah subhanahu wa ta'ala kinastelan ng Allah subhanahu wa ta'ala baka nitasampot ko sabang niya sifat de ininen tahati we'de in kasaben nalanin tabassa we'de in kasaben nalanin katauhan we'de mahapin sumahuwa pinangga we'de sambatan Tuhan Muhammad pinakal we'de ambang tayngiri kanawan ratus lagbas pilihap tayngiri dibang nakali ko dibang isang nilay dilaw sa amin ina-lecture ang buwa guru de mulia kay Tuhan Muhammad indalan yun may tapangadjure ko isa ni midang buwa wain magtigumigpid uwe ibang padek kahit akal uwe ko yung pangadjiin ginibit tabek uwe ko na uwillahi min dalik yun ang magmaisipan di Yahudi bangwe isi kinasila ng Allah sinipat sila Allah tal magdubi alayhim yun ang magdub kinastilan sila Allah kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluh kaniyaan din may bangsa Yahudi iyan nagiri si magpeges pineges si may kakahinang makamudarat munkar iyan kakahinang iyan langgal sara si Allah subhanahu wa ta'ala iyan kakahinang iyan tenek si kita bikemon sumawa hininang dewede gaan si magbeges pineges sumawa hininang dewede may kapung tinayin ang babang hanggang may magnaisabab bangwe sa kinastelan ng Allah subhanahu wa ta'ala iyan mame 20 magbende kapamante dito si may iyan tainte ni ngaji doon itu tasabut tu ini si Tuan Jim si Muhammad Indalal yan ini pasal pertuntut ilmu ini nih mangga ada kusala ini ingin kaptangan bang hadis ini mang ini kalau ini hadis ambaca Tuan Jim fa inne kun aliman au muta'alliman au mustami'an wala takun radi'an fatuhlak iman pente niya ampat dinaak kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasingit sisi nuhut bakas deh taniya kita amban siya ini si kaisa ini penne aliman ini tahu dumain edneke kyo kaalenan alim bang kyo ngadjab sauri mainit
Maksud dan alim ini betabed gue in tapang hati mong bisa pagkanian ng ngaji si pagtipon-tipunan niyo ininin. Nang tabed gue mo ka sampurna alimin. Atau kan alimah ngeden de isab. Kau ini UN sambatan may bahasa ya kali umbur satu menegakkan atau merah langsung tidak sangin umbur satu kan ya kan inten malas membuang buah. Nasi kedua ia ni Pak Rasul sallallahu alaihi wasallam menaliman ngaji ngahati keo ngahati syara Allah ngahati awe dukai ini maknanya ini inalal Allah halalun ini pangandakan ni Allah hinaun ini pamagisan ni Allah tinggalanun pagpatala ka uman is tages ini mutimot sikatan mungkin kita matahan malaman ini mustamian ini pakale si may humungan makamumfad kau dunia akhirat lulo ni ke pakale may muhadara pakale may lecture ni ka guruhan ni ka ulamaan te bidda binaybayan bidda maudu atau akan pakale may audio may painte may Quran iyan painte may tambuak may pakale atau akan sa internet pakali may lecture may isa kaulamaan may Egypt may bida-bida ni painte gini kita matala ay Douglas dakyo pa niya amman dakyo pa niya si kaampat siya kyo mudarat nakaswaan si barang gani kyo pa niya tao gani kyo pa niya ngaji tukati kyo pa niya pakali na inin ni resultanin naka kalu-kalu inkiti hadja ng bahayang matuklaku ng bahayang kaiyaan kalu-kalu kita pa niya sumusumudde ininumba si Allah subhanahu wa ta'ala matuklaku sa kaiyaan naipiin wala balinin si Allah ta'ala inilepas nahinang buga na pang hati auzubillahi min dzalika bisa kita tabilang ini insyaallah sa iin bilang hadja ba inte sampol kahalantaan sinine pagpunpun karena iyan nga hati syara Allah subhanahu wa ta'ala tasabut tua ansini kali-kali kumiyaan ini hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam ini pa ini majtama qawmun fi baitin min buyutillah gani amban may qawman may manusia ini magpunpun si may luma may kaluma-lumaan Allah may masjid yatluna kitab Allah insili magbasa Quran wa yatadarasuna fima bainahum nuksiye magto dino si antara de kabilang ni amban na iyan ni kuy kahalan dili ko ituli magto dino magpaisip pinaisip ganda magamumpat kita di illa dunya te bilaban illa akhirat iyene imtithala karena panhud dari daakan Allah subhanahu wa ta'ala wa dhakiru fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin iyan magpaisip kam tantunin ing pagpaisip may kapong tinaihan iyene makamumfaat sinesiye sampurna ing pamaradsayan si Allah subhanahu wa ta'ala sampurna ing katalaw rin tuju Allah subhanahu wa ta'ala emano in manusia agi isusi bang lamba ing pag-iman nin manusia bang patinya problema kalpikiran nin mani manusia in manggana kinakan ne gana kinane gana ne gastu ini ne din na rumah ni gana ne panimik susi iya sakit akin ngopos ngusaha akin angutang mga janiya sumagwa bang patek ka in lamba pag-iman nin
gay pihane bang ini makakesek pamarancay si Allah Ta'ala in. Ang pagkainte, iyebe gatang tulad rin panalitin. Ini susi kita manamal menggania me tati tene saga kita susi bang lamay pamarancay si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati enggak kau barai si masalah ini. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut wal ajizu man ittaba hawahu wa tamanna 'ala Allah al-amani. Hidup tanjim. Hadis lain. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ini manusia matauhin ni matauhin. Al-kaisu man dana nafsahu. Ini nabigay binabayaan wa ini ginawa nafsunin. At ini ginawa nafsunin gibaya pakali. Gibaya ngaji. Gibaya painte menjadi tao si agama sa makabende. Binabayaan wa pinagay ko tao. Maralahin nila ito. Binabayaan wa niin. Yan may kapungkinaihan ang banme. Hindi dumain tao. Matauhin naman sa'y opposite. Kinagin nin, bang niya pag lecture-lecturan patin. Bang niya ganda makakisig-kisig pamaratsaya, iluwi. Kumbusa to sa matangkatuan merahan. Iluwi si Safal Awad, si Barisan Lumbulang Buwa. Iyan tayo tinimano si Mabaraitin. Wa amila lima ba'da al-maut. Dukiyan ni magsandiya na hinang tinipuas ang man kamateri at inin mag-amman ibadat to Allah na al-ajiz o penasulit al-ajiz inaagi makag-ies hingga nag-ies ninali inaagi matauhin sinesine nungod ginahawa napsune ginahawa baranne pinututwe ni ini kawin ginahawa napsunen sari na mudarat iya makasiya-siya iya tuhut ne dahil lang ito'y barende iwen sebundi ga pain kanta bilang niya ataro wa tamanna 'ala Allah al-amani at mag-angan si Allah dari angan-angan mag-angan-angan baya menjadi saniaan bukan mahinang okay baya manaikiniaan bukan mahinang baya paasik simiaan bukan nihakun si pasik ni hatine ini ne painte so Allah Ta'ala kami kunsi ini bu painte gini selesai wisara ko ini nen importantihin pania keo ngahinang dan tak makamumpat kauin illa dunya nabi bang illa akhirat. Jadi ini adalah tahap introductionin tuan jenis oke wi kalau tinju tepe bilang pente kita sa kyo ngangut kyo ngala ngurong ko himumungan si sangin mininen na banggisat isa tinungod para dakan din ang budang tinggal sulang sara si Allah Subhanahu wa Ta'ala si sangin lumaki magsumian megala titesek ko malam amnisin iyene kapag share kita di tu si tumpukan ininen parihalan iyene amban me syurut menggaru ko isala amban me syurut sin kalimat sajjahje kalimat tu kalimat ininen ini sajjahje kalimat ini sawat je kalimat ininen me kapung kinaihan ini sawaban bangoy pinapanjari dunya ininen lokasi sini bangoy pinapanjari in akong kita di kemon sa kalimat ini nilbit iin pentelektual dewi sangin mong sumian niya namanjari bilang sumpat karong makanihat intelektual may kasinduhan may kaburuhan te bisa bilang sadak kay sa bangban ako ini may ngurong ko silang tatagis ni eskon hindi apan may pente pangadjian yun well kasabungan siniin magamay ka kita di si dunya te bilabi bang inuli mga akirap te
kalimat ini kalimat la ilaha illallah. Kalimat ini kulit kabalik ko pinapanjari kita ni kapung tinaihan. Bangwe pinaturun Quran ini sebab kalimat la ilaha illallah. Bangwe pinabuo me karasul-rasulanin amban Nabi te Adam sampai tujuh bangun dari kalasahan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab kalimat ini la ilaha illallah. Inurungan kita di kahap pamaranan pinapanjari kita di Allah subhanahu wa ta'ala silapan na laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Tentunya pinapanjari kami manusia sa pagbanto sabab kalimat la ilaha illallah ini sabab gak niya Tuhan magmalainkan Allah, gak niya Tuhan patut pagmamariawaan sin kemon pinapanjari ini magmalainkan Tuhan dari Rabbul Alamin. Gak niya pasujuran sin kita di kemon magmalainkan Tuhan dari Rabbul Alamin. Iyeruhit ini maksud sababan kita pinapanjari sabab kalimat la ilaha illallah dukniya lumba tuju Allah subhanahu wa ta'ala dukit tahad wete in hajji kalimat ini duk hajji dapu kalimat ini may kapugdayan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Balikan ke ang pangpanaglaan yuro pataha ko si sangim ini sa ubus ni hajja di adu kayu kaam sa maluhan idangan parangan kau ini sumud deta lecture sumud deta lecture dan buah guru dari kalasahan Tuan Muhammad bin Qur'an di situ bukan insyaallah lagi dari painte ngaji paham pakali paham nari paham pengajian pangul may kaguluhan inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Suri pa imang kita ngaji siyete ni kapugtunayan telo mo sa atin di. Okay, sika isa inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun usat di pangatian din ni kapugtunayan sika isa. Suri kana takabur di nari. Suri kana takabur di ngaji pandak din sa lasayannya. Awal kasam apakali paham duk pakali ni duk taingi ni wa huwa shahid duk takite ni isab so kani ko takite ni sa yu takalevi ini omongan kun takite bi in palen kun takite bi in comments kun insyaallah kalau di baacek si ayat ini telu ini mereka mungkin mangtili ngaji duk bang kyo ngaji sebun paham ke isa ka ula ni alipas sikau lagi insyaallah mereka mapumpa cikirin pun pengajian. Okay, al-hikmatu dhahnatul mu'min. Aina ini kok aina ma wajadaha fa huwa ahqqu biha. Okay, al-hikmah in kasabin nalanin ini ko isa ka ulo panyap te dilepas may kapung tinaihan in ilmu ini ko isa ka ula in kasabin nalanin ko isa ka ula panyap te dilepas sikite di intag ta kaswa we te panyap te diin kita dipenda po ni tining kasabin nalanin intag ta kaswa we te di sahari ilu sine painte bidda kaulamaan magkasabin nalan do ito te may kapung tinaihan si Allah subhanahu wa ta'ala ito te di sarta sulian te di pinitigan ng kapung tinaihan kinamaya-maya pinakiluman kinilit paradaakan Allah subhanahu wa ta'ala inilan paradaakan ninidapo kalimat la ilaha illallah ini so pag istorya-istoryahan tadi ini kaya kasabot doon ko bang sumian niyaan itini syarjin la ilaha illallah walu kasabot doon ko kasi doon ang banmayin sa balik ko ang banpo bilang review si kita di kemon pengajian si kaisa ang dan-iyan na kapung tinaihan na ilmun na pain na ilm panghati si kaduwe yakin yakin ko tawag ngarap niya ko ini ito yakin mas Arab doon din song pag-ipanganti
al-qabul, ini pagtayma. Si ka-4 ini al-inqiyad, ini pagsurrender. Si ka-5 al-sidqu, pagsabinan. Si ka-6 al-ikhlasu, ini pagparambusbus. Si ka-7 al-mahabbatu, ini kasilasa. Si ka-8 ini sagkaante. Bangday tinimanarin timanante inkemon sakti sinumba man Allah Ta'ala iwalo. Dalite ilmun wa yaqinun wa ikhlasun wal qabul wal inqiyadu ini was-sidqu wal mahabba do ini al-ghufran bima yu'badu min dunillah. Iyan pa inte waluin insyaallah. Iyan kunsi sin la ilaha illallah ini nih. Tagdaan si kaisa niene ilmun labing tiadja pangadi. Pangadi ini ngen ko ini kasambot ay kuan sini atau kasambot na kaguruhante. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimah. Hadis kayak begini, hadis satu. Hadis ya. Kalau kadang kubang sini magriwayatin sa paalaman, in pagtuntut ilmu fardu si tiap-tiap muslim lelaki muslim dan dia in fardu yusabu fi'luha wa yu'aqab tarikuha dan mengusulin. Yung sini-sini makahinang nih hidungan ni pahala. Sini makatinggalan mawajibin atau mafarduin tentunin sia-sia iye o siksa Allah Subhanahu wa ta'ala. Even te khulasa sin fardu. Namun may dalil may kalagyan sin ilmu ini fa Allah Subhanahu wa ta'ala fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbi. Hati Muhammad sabinna la niya Tuhan saddi pagmamariawan patut pagmamariawan malingkan Allah wastaghfir li dhanbi tukmaku keo kaampunan si dusi tahinang weno. Tunagdan Allah Subhanahu wa ta'ala impang hati mikihina. Bang payaman tayo ditagnaatag nga surah patulong si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in al-Iqra. Ika ini natin masak yung mga hati kayo. Ini may kalabihan gini timaluhane, ama may kalabihan ini pagtuntun ilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Si sine-sine nugot na buala. Ramay inuntut ilmu. Tinamurang ni Allah Subhanahu wa ta'ala silan itu di surga. Allah Akbar. We sabab ng takita we ni kasabindalanin serta takita we ni kabatilanin supaya iye makahina kasabindalan do umanit tumala amban yene panglangan Allah Subhanahu wa ta'ala ini khulasa. Ini sadihadja ilmu kay kapung tinayan sulit ang hati dewi sadihadja ilmu. Sadihadja ilmu gaanit niya hadja ilmu amman ilmu buk Allah ilmu iyene parihalan kabasaran Allah iyene aqidah iyene pasalan Tuhan Dewi Rabbul Alamin ini Allah. Ini bisa jadi ilmu aslul dari hati dari bang ini aqidah dari ini nih patawa dari ini aqidah dari ini nih jadi bisa pikir magsambahayan bisa pikir magnek zakat anek haji ngurung zakat tahu kan magpuasa ini nih amma ibadat sumawa magkatin aqidah tuju Allah tarif niya kunani pikir we ala inna fil jasadi mudghah idza fasada al-jasadu kullu wa idza saluha al-jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Ini isi ini gitu kayak dulu pat anu tadi kayak dulu aku tangan tadi ini nih aja lo din ginawabaran tadi seven bil bang tayo endin tulha nahapin ginawabaran tadi seven bil bang tayo ni sabil magkaat ando aja barang itu dan dangan tuh magkaat tayo sa kitabi ini iin kami malu habis sarapu ini dan diaksan ilkom ilekturan iyan pa ini al-qalbu iyan pangatian ini nih supaya
pangatian tebi ini subihap pangayura tebi yain ayura tebi duk aqidah sempurna tuju Allah subhanahu wa ta'ala begawe pinapanjari tebi itu pangatian tebi ini sabab dari kalimat la ilaha illallah ini mangsumian kesempurna oleh tebi kalimat la ilaha illallah kailan ada ini panghati sudah hati dari pahat mereka kemungkinan si agama Allah bukan itu dari panghati ini sebun di amban Quran hati dari Quran ini pahat kajian TV tilau tilangi ketauhan TV sekadua ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lu ini kekahinan nih misarane lukine ini ina furuban ini iqrar atini apu ina furuban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iin sudah hati dari kemungkinan ia mau kasih dua ini tiap maka di Arab sa ini sihin subein iye nileu subein iye ngaji da iye magsifat si dua sifat jika isa iye na ba inne takabur iye sika dua iye ne bati iya isa nah ala yata'allamul ilma mustakbir wala mustahil ini kumang hadis kay Tuanjin gay makatuntut ilmu gay makaaji gay natutao inaa takabur sewunwi takabur duk aabati iya gay inila pagi oe takabur apa ini tao kong mansiye Alhamdulillah min dalik duk iya isa gay kunilo iya uwe kyo iya iyan may kapuntinan duwe ini gay pa ini makaaji gay makaito ilmu sampurna ilmu Bagi niya bender niya painte sabaggal silane iyene niya sin kasabinalan niya sin tiyawni si makamumfati ilo dunya lang ilo akhirat hindi kumatao si ilmu hikami adillah Menibir Allah ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum alladhina utul ilma darajat idangkat Allah subhanahu wa ta'ala si sine-sine idangkat Allah subhanahu wa ta'ala ini amarat cahaya Dukina nuntut ay Muhammad kaam yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat inangkati Allah subhanahu wa ta'ala inaamag darajat imban kaam dukaa iyenik ngaji atau kan kaulungan penghati darajat selangkeo ni darajat iyan me painte amban me iyene pamahaji Allah subhanahu wa ta'ala si Mesim magtututut ilmu sarta magparacay si Allah subhanahu wa ta'ala atawakan in pamahaji Allah ta'ala sini amang pamaracaya sarta in sinuntut ilmu in ilmu kasabinalan makamumpat si ila dunya laban ilmu akhirat hal yakhsha Allah min ibadih innama yakhsha Allah min ibadihi ulama tumujin isa Allah subhanahu wa ta'ala kaulamanin innama adatul hasr itu magmatalo si Allah Ta'ala hiniru sini tagak panghati tagak panghati gapain ko alim tagak panghati si Allah Subhanahu wa Ta'ala kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun ini bin Allah Ta'ala magsali kay niya tahati ni rugga atau kaniya pang tao rugga kana pangalag-ngalag ni tantunin ang siyatan bikemon gibain magsali na kapuntrayan si agama Allah subhanahu wa ta'ala magsali ke in ahap din dengan apang katine duk kene din dengan penuhnya apang katine gi magsali sa mas okay pe pasali di apang ihap din di sa tani apang katine kapuntrayan si agama Allah subhanahu wa ta'ala magsali ke si manusia taga apang hati rugan apang katine kini kapuntrayan kini selesai te pataha may ayat kiin ambat sa selesai ni kaguhan di si pasuhan insyaallah. Napalakon kita syarat si kadue amban syarat sin iyene kalimat la ilaha illallah iminin hati enggak niya Tuhan pagmamaliwaan dan malingkan Allah ini yakin magyakin kita ini kapung tinayan si Allah yakin yakin ininin iyene gak niya pagduerwe dewi si agama dewi ininin gak niat bisa sa ko hadya dorong papung ini pagsyak-syak tabi pagwerwe tabi siya ni agama tabi ini no ini agama asal tumawa wa hukuman Allah asal tumawa
we pandu rasulin asal tumawa makamumpaat kita bi we Qur'anin asal tambal we Qur'anin sahaya Qur'anin sine-sinengantan si lubid sinantan si Qur'an ininin tentu ning gilepas gilepas ambat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah subhanahu wa ta'ala punya dalil kata dari Al-Quran itu aja kita. Dan Allah subhanahu wa ta'ala Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. In Quran ini nempel Allah la raiba fihi, la raiba fihi kania pagduwe-duwe, kania pagsyak-syak. Dan Quran ini huda ini pamandu pamano sineksiye iyene muttaqin magmatalew si Allah subhanahu wa ta'ala. Quran ini nen pamandu sikite dikemon magmatalew si Allah subhanahu wa ta'ala. Aku dari si Allah bangpai sebagai ketabilan amman ayat dari muttaqin, bangpai setabilan dari amman magmatalew si Allah subhanahu wa ta'ala. Isebut in Quran ini kapung tinaihan ma anzalna alaika al-Quran litashqa. Allah Ta'ala si Nabi tadi enggak pinaturun isebut in Quran ini si kita ini litashqa enggak pengen Allah subhanahu wa ta'ala si Rasulnya supaya kamu kasih pitan enggak supaya kita disanyang mereka kapung tinaihan si agama Allah. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. من الله تعالى بنتورنا kami ambil Quran ma huwa shifaa tambal maka boleh warahmatu kanda asid lil mu'minin sa sinisi bangsa kafir jangan lebih mengkaluian mereka buktinaihan. Allah Akbar kaan ni mataha ayat itu ia lamban yakin. Si kedua firman Allah subhanahu wa ta'ala ini menunjuki ini pasal yakin kita si pemercaya TV ini nih enggak kita magduirue ini si kagelalan Allah subhanahu wa ta'ala mu'minun magpercaya sempurna magpercaya. قال تعالى إن الله تعالى إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Sebenarnya si bangsa mukmin tuju Allah subhanahu wa ta'ala ia neksi mag-iman sempurna tuju Allah billah wa rasulihi duk si rasulnya thumma lam yartabu usga magduweruwe thumma lam yartabu usga magduweruwe wa jahadu bi amwalihim duk magjihad ini magbuslah duk pangarpa deh wa anfusihim duk ginhaw barang deh fi sabilillah silan karena Allah subhanahu wa ta'ala karena langgar kalimat Allah ulaika humus sadiqun ini as-sadiqun magsabi ng tuju Allah hindi rin magpercaya pikiyo si Allah si Rasul usgacho magduewe si siya dan tunay na kabungtin ay inkawin al-mu'minuna sabinan mag-iman tuju Allah subhanahu wa ta'ala sempurna. Sikatelu iyan bueniyaan makasitiin ni tabisaku si sangin tumel si lumabay niyaan ang kahit niya nilakis-lakis ko pigitak agin kemon matuto makaatin si sangin niin sa ako ito parating kita sikatelu initain ni al-ikhlas. Al-ikhlas
Ini ikhlas kita di Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas kita di Allah subhanahu wa ta'ala. Ini ikhlas na kapungkinaihan. Ini suri buo-buo tebi si kemon kahanan tebi. Si kemon amal ibadat tebi buo-buo tebi si kemon bi. Ikhlas ininen maka pinig si antara adat tuk ibadat. Pain kaidahin menggaruk isalah kaidah. فإن العادة تصبح عبادة بالنية. Ini kaidah niya albanin addatin menjadi amal ibadat sababan niat. Sababan niat. Addat menjadi ibadat sababan niat. Maknanya ini sampel aja. Simpel. In addat kita dikebal lilla parin damai makanan mandi kita dikaba ilmu. Addat jadi yang rutin. Rutin jadi yang kaba mandi kaba makan apa mandi. Terus hari-hari. Nama mandi lay addat yang sa pangpatutan no niat bukun no mandi sa waban kaya magbasa Quran nah doble nomor ibadatin ibadat pikir na no mamandilay ibadat pamandinulay duk ibadat ini ibadat cuma masa Quran niat boleh Masya Allah ibadat duk masa Quran ini example na japarwahum ini adat no patek ka mengnia mata toete tong-tongan te bebe panas adat te hormat sih sa bangkyo magniat pardatan Allah subhanahu wa pardatan Allah subhanahu wa ta'ala sababan niat nulis sewun me kabung tinaihan iye ni manjari amal ibadat na iyan na bende kaidah fiqhiyah ini tahinang tehajja gay supaya ini teman-teman te mag-istihdar ini bobo-ote ini niat maaf ini semoga juga bisa kemon isabe maaf niatin dengan bisa kemon isabe mengpatuhi kani ane maksiat pero ahad beniat kulay pasagi kau telai exemption ni depende si kaidah pero tidak si metaburuhan tidak kapungkinaihan na song tumaha sa nakbog kita ini kalatihan keikhlas dari Allah subhanahu wa ta'ala ini nagbuwa parman kay duwe sampai telo us continue tayo sa si waktu balik in syurut kandal ko niya ang takule tayo di sinalas sa isang ihinwalo kayo ito iuhati tahan parman Allah subhanahu wa ta'ala وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة من الله تعالى في سورة البينة وما أمروا تراءك النعمان سيأتهم إكنا بنبيها إلا ملنكا لنأسي الله ليعبدوا الله menacaya tawakan memariawa tujuh Allah numma tujuh Allah nuhut pinturu kalimat la ilaha illallah mukhlisin ikhlas si Allah ikhlas sikit kahalan hunafa duk lampas amman syirik wa yuqimus salata duk iyene minggay sambahayang wa yutuz zakata duk urung zakat wa dhalika dinul qayyimah iyan bente ni agama mabintili na tawakan sa binari agama mabintili iyan na may faida sina ikhlas nggak tarakin may manusia at maningkan na ikapungklain amal ibadah berkitabi sumawa sekte din amal ibadat tabi ini subay ikhlas cuma amal ibadat tabi pagtuntut ilmu tabi kita sabot tuan jiman sini pagtuntut ilmu tabi subay tabi ikhlas pagpapaksi matat tabi subay tabi ikhlas
Pakalite di sini lecture subik tabi ikhlas ini bente makahap subik tabi ikhlas me kapung tinaihan supaya rin sabtay ng tabi ibadat me tahalan tempe. Di si Sheikh bin Baz rahimahullah 40 tahun. Kaya nagkakahinang di kaya mo ninapainte ini niat dili hinatuli 40 tahun kaya mo pa inahinang kunyat kunha Sheikh bin Baz 40 tahun. Masya Allah 40 tahun bagi istri. InsyaAllah magpatalibon kita di Amban Riyam. Sejadi dari Allah Subhanahu Wa Taala si Muhammad ni surah Al-Imran qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamullah. Sari itu kapukan tebi ini dan pengertian tebi ini atau patampal tebi ya'lamullah kata Allah Subhanahu Wa Taala. Sabi kata Allah Subhanahu Wa Taala na ini si role tendi ikhlas ni kita di sini. Kata Allah Subhanahu Wa Taala bang kui ngalecur ini niat kulit. Bang si tauhan ganit niya gay itu pentetet iya ni ngurung lecture si may tumpuan ko sa sumaruwa bilang hadja ba inte panadakaku si kadue pangitaw ko ang mag-ibadat si Allah Subhanahu Wa Taala kalau rupanya sa biinin takaswa ko kaswa tiwike mo ang mag-ibadat ti biinin si elle pagpole labi-labinin si elle o akhirat pos billah ni kapong tinaihan sa puputel mo kayo baho niya delinek kayo iyan syurut sin kalimat la ilaha illallah in ikhlas ka pero isang teubos sa masiro isa bang niya waktu atau kandang muli waktu masiro pagbalikan te pangadjaan te ininen masiro iyene sampai samatan asukin takita-kita bisa pag sinayakan ni ililay te bisa si pasoan insyaallah iyan painte bang ililay ipito bahab may painte na isyurut ituin dan buwa syar kakuhapan kita biningko tuub ini ubus pangasal ililay na isini ataw sabang kwe kita nga ililay ni na walo kayo ituin na ituin may na oras makuha isa barat-arat ni so may na oras ka kaysa ubus atinin masih petaha may kapuntayan siya ng Allah atinin ilmu Allah ta'ala na hikahati ilmu Allah ta'alahin ilmu Allah Ta'ala yang manis hati wa ma'udi itu minal ilmi illa qalila kamu ilmu at malingkan ilmu kulang-kulang wasbillah na kapong tinaihan iri tagas iesku tinukbalan si kaam sa ininin insyaallah subhanahu wa ta'ala mabuti ibang paisang iniksinan me pangumulan tabi ininin iri jika iti Allah Ta'ala pangumul ino pangumul magmungfaat si kita di bang pain bang hati dari ini nenda barangan tak kalewe dari bidda amban keburuhan bidda lectures bidda maudu ini bang pain isap tapi tewe tebi serta tapasampai we tebi serta magsabar kita bisa pamitek tebi ini nem wasbillah bin Allah Subhanahu Wa Ta'ala wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Isad dari ayat ini nem surah ini nem magkarugian ng kewan manusia at malingkan atas teluluhi atas 4 tumpukan ng manusia ay magkaluhianin si kaisa magmarapsay si Allah Ta'ala si kadue magamal ibadat si katelu iyen magpaisip pinaisip si kasabinalan si kaampat iyen magpaisip pinaisip si pagsabar si pamimpig si kasabinalan wasbillah ibang niya na isala aman pagbasa may ayat aman may pangurong maanaga kahati insyaallah tilaw misin nagkaguruhan tebi sarta iyan painte bilang taksiran man ako bilang man may painte kakulangan te ilmu aman ako dugyan naman may syaitan sabag niya lang ito mawa sa tahap painte ini pakalewi iyan taufik aman Allah Subhanahu Wa Ta'ala hidayat ni si kaam atau pandu ni si kaam sila ben amban may painte may bisara tagisara telay murah-murahan wasbillahi ma'id ni kusikaan kemon magmaaf wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tuan Jin kalau saat